Alors que Colette dit appartenir à un pays qu'elle a quitté, il n'empêche que l'écriture apparaît comme un moyen de le retrouver, d'y retourner. Le rossignol, qui s'est libéré des chaînes de la vigne au tout début, pousse son chant en quête d'endroits autres que celui du rêve où il pourra se reposer, où il pourra se rassembler. C'est ainsi que Colette n'a de cesse dans les vrilles de la vigne de confronter le passé et le présent. Plongée dans un monde instable et trouble, dans un présent compliqué sentimentalement par exemple, l'auteur se réfugie dans l'enfance. L'appel du pays natal fait office d'échappatoire et permet au chant de trouver le souffle émancipateur qu'il entend prendre. La littérature de Colette se colore, malgré elle, d'une mélancolie qui n'est pas une pure rumination du passé, car, on le verra avec la dernière nouvelle de la première édition du recueil, paradoxalement, elle est tournée vers l'avenir. Pour que l'oiseau du début puisse encore chanter, il lui revint d'habiter sa saison, de retrouver sa terre, pour connaître toujours le bonheur et l'espoir de l'éveil qui va avec le printemps. Printemps de Nice. Beau midi, tu me plais, mais je ne t'aime pas. Tu me séduis, parce que tu brilles, parce que ton soleil irrésistible chauffe mes épaules d'une caresse rude, me rend plus actif qu'un lézard qui court en rond sur une pierre chaude et joue sur la mer qui s'anime et pâlit à son gré. Mais je ne t'aime pas. Tu fleuris, midi trompeur, midi empressé, et ta jonquille, ta violette, ton amandier rosé n'attendent pas le vrai printemps. Mais qu'ai-je à faire des fleurs sans feuilles, sans leurs feuilles tendres, enroulées, encornées et pointues comme de petites oreilles de faune? L'herbe, sur tes pentes, verdit, ne pique et ne saigne pas. Quand je l'écrase, se sent pâle et sucré dans le parfum grise. Tes verdures éternelles, palmiers et cactus, aloès et rosiers hivernants, blessent la main, déchirent la robe. Enfin, midi menteur, tu fleuris et n'embaumes pas. Vainement, sous le banal parfum de tes fleurs, mon âme forestière quémande ici l'odeur même de la terre, la souveraine odeur du sol vivant, fertile, humide, le geste amoureux qui me penche, narine ouverte, vers un pré arrosé de pluie tiède, n'a point ici sa récompense, et tu n'es que poudre blanche et que roc fleuri. Il y a moins de printemps, parmi ces roses, sous ces orangers lumineux, d'oranges mûres, que dans un seul jour de dégel là-bas, en mon pays, aux collines voilées. Joli midi menteur, je donnerai toutes tes roses, toute ta lumière, tous tes fruits, pour un tiède et frais après-midi de février où, dans le pays que j'aime, la neige bleuâtre fond lentement à l'ombre des haies et découvre brin à brin le jeune blé raide d'un vert émouvant. Sur l'épine, encore noire, un merle verni glougloute mélodieusement, égoutte des notes limpides et rondes, et le parfum de la terre délivrée, l'arôme sûr qui monte du tapis de feuilles mortes macérées, 4 mois, triturées par le dégel, par le gel et la pluie, emplissent mon cœur de l'amer et incomparable bonheur printanier. Après 2 vignettes satiriques sur la vie cossue et bourgeoise à la Riviera, où il est assez évident pour Colette qu'elle n'y trouve pas sa place, la nouvelle Printemps sur la Riviera s'achève sur un ton plus mélancolique, voire tragique. Le jeu, qui a progressé dans sa quête de soi, est désormais capable d'affirmer ce qu'il n'aime pas. Cette vie d'apparence lumineuse et confortable, faite de divertissement et de sensualité, est en fait, comprend-elle, trompeuse. Bien que le beau midi soit séduisant et chaleureux, bien qu'il soit doux et comble l'essence, il n'en est pas moins détestable. La tromperie consisterait à voiler le vrai printemps, passant tout de suite, sans nuance, à la belle saison. Les verdures y sont éternelles, alors que, pour se sentir vraiment vivant, l'être a besoin de faire l'expérience de sa mortalité. Le midi est beau, certes, mais il est sans saveur, sans odeur. Tu fleuris et n'embaumes pas, dit la voix désireuse de connaître des terres qui lui ressemblent davantage.
L'allégorie est à comprendre. À travers ce midi éclatant, Colette évoque la vie sensuelle et mondaine dans laquelle elle a pu se perdre. Le midi, c'est le music-hall, les amours tapageuses, le bonheur facile qu'elle a accueilli pour s'oublier sans vrai plaisir. La vraie âme de Colette n'habite pas là, sous ce faux été. Son âme est forestière et s'épanouit, dit-elle, dans le vrai printemps, vivant, fertile, humide. C'est donc vers le passé qu'elle se réfugie, vers ses terres natales, le pays, dit-elle, qu'elle aime. Il a beau connaître la fraîcheur, être parfois recouvert de brume ou de neige, ce pays n'en est pas moins charmant, délicieux, car pur et sincère. Colette comprend que le bonheur se trouve dans l'accueil serein de sa propre nature. Rien ne sert de se forcer d'habiter un pays ensoleillé. Il ne sert à rien de se persuader de connaître la joie si l'âme n'y est pas sensible, si les racines ne s'y trouvent pas. Le recueil termine comme il a commencé, sur l'image d'un oiseau. Après la triste et douloureuse saison, le merle pousse fièrement sa mélodie, goûtant le parfum de la terre délivrée. Cet oiseau, c'est Colette, réconciliée avec elle-même. Les mensonges du présent sont finis. La vérité est dans l'acceptation du passé, car c'est en elle que germe le printemps et que l'être s'éveille tout à fait.